Ay tarbegeku digosipi sau tahun ho inang siadopan. Oh, Selingkuh inah ho tu aka bawa. dang adong tohoi, aka gosip murahan doi. Loja mahu alani ih. Jujur majoho tu au, unang gabusi au. Anggo hatam setia doau, setia peau. Ternyata nggak sering dibuan-buan kadus dohot kades ho. Asal so ijabu au itor mangatali maho. Memang dang tohoi pah. Masa dang percaya ho tu au? Mang dang percaya au tu horojan. Pailahod do horojan. Diripu ho dang hubotoi. Ahado ni luluamu. Ahuraku tu ho. Sohurang lau tu dapur nian. Sona alana ipalean halaki hepeng tu ho. Bahkan hodo mabayari halaki. Alusi jolonteh. Dang iya turehok kodak danak alani bawah. Open BO muse doho dimicat. Micet do, dang micat. Sai holan na sala doho ba? Sudah do protesomu. Sanggup do peho mekel. Unang saya jojok babami. Tu guru SMA naung dudai pengaheaho. Isedo madohi. Asa hujang gola bohi nai. Guru SMA do. Dang SMA. Saya typo do babam. Typo. Salah ketik. Idia dohea salah ketik babak. Toke duriani pengajot-jot mabuako tu dia. Bahkan hodok mabayari halaki. Dang adong tohoi isu doi. Unang saya bantah. Ngak gok bukti nak. Saleleng so adong bukti video huanggap fitnah doi. Oke, molo bukti do pinang idom. Asa hupa tuduh aka bukti na tuh ho. Dia ada bukti na idok mi. Unang sembarang kok. Fitnah lobi kejam sian pembunuhan da amang si adosan. Dang terima audison. Nioma ida. Nioma aka widiom dohot halaki. Video do maksud tu anon iproteso musengani. Setiap lauho dohot bawa adong do kibus mengikuti. Terus do didokumentasihon. Lobby 20 videom dohot bawa ison. Jai fitnah do pay. Out sahat tu tanganina jahat nga isebar di X. Ijual mah di tele. Jai sirang mahita. Boha do. Manang huinum mah putason.